Ready maw? Siah cun kan thawk lai i pakhatnak ah kan halnak ka vun tuah hmasa bik lai i siah cun sia kan vun hal kan duhmi cu Baibal ca hi Pathian bia a si ti hi Baibal ca kan ti tikah Genesis in Revelation tiang, Genesis in Biaphuan tiang hi Pathian bia a si hrimhrim ko ti na zum maw, silole Pathian bia ai tel ti phun maw na zumh ning si, ti na zumh ning si? Si, lunglawmhnak tampi ka ngei. Tutan ah Grace nih kan ngeih bal lomi talk show Bible i halnak ah caan ka hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka kan pastor pa nih a thlacamnak zong aa tel bantukin bantuk talk show hi khoi maw zapi nih kan thei hna seh tinak sawsawh lungput le hawi nih an tuah cio ti sawsawh nakin Pathian biatak Bawipa nih a kan kentermi i hrawmh duhnak thinlung he tutan hi Bawipa nih lam a kan hruai i kan thinlung chungah a chiahmi program a tak in a hung tlin a si. Kai lawm. I tutan ah a hmasa bik ah Bible kong he biahalnak tete um i keimah nih ka lehmi kha a perfect bik, a tlam a tling bik zong si lai lo i ka ka rianṭuanpi hawi kumkhua cun ka nau le deuh lawng tein si nain Pathian bia theihnak ah nau u ti um loin Pathian nih bia kan kentermi hi a phunphun cio rak si caah khan hika rianṭuanpi hawi kan nau le zong nih an vun chim chap fianter deuhmi zong kha tampi hung um te selaw ti kha biahmaisa tawite vun chim ta ka duhmi a si. Ei minung tampi nih cun the Bible contain the word of God an ti i Bible ah hin Pathian bia ai tel an ti. Cun tahchunhnak an lakmi cu Biakam Thar ka char siah cun Paul nih Timote kha bia cah i cazual pinah ka angki leng rak ka put ti te hna ti tikah mah cu maw Pathian bia ti bantuk te hna kha minung tampi nih an ti. Asinain kannih Bible, kannih Pathian bia, Bible kan pom ning ah hin keimah nih ka pom ning le minung tampi biatak a pommi hna nih Bible an hmuh ning cu Bible hi from Genesis to from Genesis in Biathlam tiang hi Pathian bia bak a si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Pathian bia bak si kan ti tikah Pathian ka chuak bak a si tinak khi si loin minung nih kan herhmi, Pathian nih theihter a kan duhmi tahchunhnak zong si kun, cun anmah minung caan le tikcaan i a cangmi zong si kun, lih kha lih ning tein, Satan bia kha Satan bia ning tein kan caah record tuahpiak a sinak kha Pathian bia si tiah kan tinak cu a si ti kha an sinah chim ka duhmi si. Kong he pehtlai in halcham duhmi hna le dangdang comment tuah duhmi um hnga maw? Um lo sia cun kan vun kal chap lai i a pahnihnak biahalnak ah hin thaw chuah hnawh tu nai Bible ca kan relmi zong ah khan Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thawchuahnak in pekmi si ti si i Pathian nih thawchuah timi hi minung nih an ṭial an ṭial i an piah i aw a hmaan ko tiah hu tiah thawchuah kha mu si hnga, a sullam zeitak dah si hnga ti kha na kan chim kho hnga maw? Pathian thawchuah ti hi a tawite fianter awkah har zong a har deuh zong si kho men i Pathian nih thawchuah ti cu Biakam Hlun i ka vun kir siah cun Pathian nih Adam kha a thaw a chuah i a thaw a chuah ti cu a thaw a pek, nunnak a pek tinak ka si. Pathian nih Adam kha a thaw a chuah i tlak a simi kha minung ah ai hun cang. Cu bantuk cun Pathian nih a bia kha a thaw a chuah, thaw a chuah hnawh a ti. Sullam cu caan ṭial an ṭialmi kha Adam tlak in an ser i cu tlak chungah Pathian nih a thaw kha tiah a chem i a nung. Cu bantuk cun lamkaltu pawl le prophet pawl nih an ṭialmi vialte khan va bia Pathian nih a rak chempiak hna. A nung ti khi si loin Pathian nih ka pau a ka chuak kan ca nunnak a simi bia minung sin a phuan ti khi inspiration, Pathian thawchuah hnawhmi a si ti hi a tawinak tein vun chim ka duhmi a si. An ṭial ciami kha a ti hmat pio si loin Pathian tu nih kan ca nunnak a simi a bianung a phuan, ṭial in record in a umnak kha a chim duhmi a si ti hi tawinak tein vun leh ka duhmi a si. Dangdang mah kong he pehtlai in chimchap nan duhmi, halchap duhmi um maw? Cu he pehtlai in vun hal chap ka duhmi pakhat te cu nihin chun ah. original autographs hi hmuh ding kan ngei ti lo. I hmuh ding kan ngei ti lo i copies of copy lawnglawng hi ninchun ah hin kan run hmuh cangmi an si. Cutikah hihi ta kum caan zeimaw ti zat ah hin Bible hi a biafang von zoh ṭhan i von remh ṭhanmi lengmang kha tampi a um tawn. Cu hna cu ta Bible chungah le a von i telh tikah cu hna cu ta thawchuah hnawh aa ti kho hnga maw? Pathian nih a bia Bible thawchuah hnawh ti biafang kan hman fate hi kan thinlung ah caam peng seh ti thazaang pek kan duhmi hna cu a hlan i an rak ṭialmi original kha khakha a chim duh pengmi si ti kha van chim ka duhmi si. I cu lamkaltu pawl le prophet pawl nih an rak ṭialmi anmah nih an kut an tonghmi thil le ri catlap cazual Pathian nih minung kut ah a tanter lomi hi tinhmi a ngei ti kha chim ka duh fawn. Nina hin lamkaltu pawl prophet pawl nih an ṭialmi kha rak um sehlaw museum ah rak chia hna sehlaw a ca nakin Paul kutṭial te kan ti hnga i Peter kutṭial te kan ti hnga i makhakha an kutṭial le an thilri kha kan caah siasa lai cang hnga. Cucun Pathian nih thuhkanhmi tampi a kan ngei i Bible ca original an rak ṭialmi thil le ri pawl kha a kan thuhkanh piak. Tahchunhnak ka van chim rih siah cun Jesuh muisam zong a kan thuhkanh piak. Moses ruak zong Pathian nih a thuhkanh hna. A sullam cu kha minthang le thilri pawl kha minung cu mithmuh in Pathian biak a duhmi, tongh a duhmi kan si caah kan siasa le an caan an can lo nakhnga ding caah Paul nih a tuahmi thengtheng thilri kha minung mithmuh in Pathian nih a kan thuhkanhnak si. Tahchunhnak ka chim si cun Madras ah Thomas Mount timi Thomas Tlang timi te khin a um i cu ahcun thlalang bawm te khan ruh pel te hi ngaw te hin chiah. Minung tampi nih cun India pawl nih cun Thomas ruh si lo an ti, hrokhrol lawng te si an ti. Caw ruh, na ruh khan lak i mah cu thlalang bawm te chung ah cun an chiah. Mah cu cu ruh pel te va zoh ahcun minung hi nikhat han a ting in mah cu tlang ahcun kan kai. Cun ni nan Paul kuttial, Peter kuttial, prophet kuttial kha um rih sehlaw mah kha a bia nakin a content a chung i ummi a bia nakin khan rak ṭialnak sapha zoh le catlap zoh ah khan Israel ram ah maw khuazei ram ah khin dik an va chiah hnga kan va zoh ding kha Pathian nih a hngalh caah kha original pawl kha a kan thuhpiak. E tu na vun ka hal bantukin kha original kha phungbia cawnpiaktu saya hna nih an ku an copy an copy lengmang tikah an copy nak ah tinhnak ngei loin an palh sualmi tete cu a um ko sinain hi palhnak tete hi vun khawmh suat tikah Bible nih ai tinhmi pial lakin a palhtu thil ngaingai hi um lo tlawmpal te fangkhat fanghnih maw a dirnak le zei kan ti lai bianolhnak tete tlawmpal tete ai luaimi si cah kha ai luaimi nih khan Pathian thawchuah hnawh a sinak bochan awk tlak a sinak kha a zuk in a tha a chat hlei lo ti kha tawiten vun chim ka duh. Cun atu na vun ti bantukin version tampi kan ngei i kha version kan ngeihmi hi hi King James hi Pathian nih thawchuah kan ti thawchuah hnawh kan timi si lo kha version cu version ka Pathian nih thawchuah hnawhmi kan timi kan si loin original kha kan timi si. Cucaah cun nihin ah thawngtha kan chim tikah version tampi copy Bible kan rel tawnnak a si ti kha sau nawn tein vun leh kan duhmi hna si. Pahnihnak a vun kal than ta lai tu kan kal ne khat an vun cawh sual lo nak hnga ding caah khan i adang translation kong le ve kha cu dang te kan vun kal than te lai i i mah translation kong kan kal hlan ah atu i original manuscript kong nan vun chim bantukin manuscript an tial tik asilole original an tial tikah khan research hna an tuah. Tahchunhnak ah Luke kan ti si ahcun a khawm suat i ka kip ah research a tuah hnu ah khan a ṭialmi va si kaw kha a ṭialmi kha zeitindah Pathian bia a si ko tiah kan ti khawh ning a si hnga? Si Pathian nih apostle pawl kan ti lai prophet pawl bia a pek ning hna kha ai lo cio lo. Ai lo cio lo cheu cu direct i aw a pekmi hna zong an um. A cheu cu pakhat le pakhat sinin Pathian biatak an i pekchanhnak zong an um. A cheu cu take research an tuahnak zong Pathian nih biathli a kentermi hna an um i Pathian nih bia a pek hna ning tu kha ai lo lo tinak a si. Pathian nih bia biathli a rak pek hna ning tu kha ai rak lawh lo bia tu a si. Kha nih khan Pathian thawchuah a sinak kongah a khing zeihmanh a zorter lo ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Maka Genesis in biaphuan tiang kha Pathian bia a si. A lam tampi in lam dangdang cun Pathian nih a bia a pek hna i an ṭial tiah tu khan na chim i kan zumh i mah ah khan Pathian bia ciocio ah khan si deuh le si lo deuh hna um kho hnga maw? Tahchunhnak ah thawngṭha pali ahcun Pathian a simi amah Jesuh bak nih direct in a chimmi bia a um i Baibal ca cheukhat hna ahcun a sen tein Jesuh bia kha a sen tein an ṭial. Kha an ṭialmi Jesuh bia kha maw Pathian bia si deuh lai asilole tu bantukin Paul hna Luke hna nih cakuat va si zongah cun thawngṭha an ṭial zongah an ṭialmi kha dah Pathian bia si deuh lai. Si nihin kanmah Laimi lak zongah voi tampi nan theih cio lai i thawngṭha nan chim cionak ah Jesuh bia ma hmaan deuh Paul bia kei cu Jesuh bia ka zumh deuh tiah timi lawng a timi tampi kan um i minung tampi nih cun hi Lai Bible kan lehmi hna hi Jesuh bia kha cahang sen i kan chuah khawh ve sual a si siah cun cahang sen kha cu Laimi nih cun kan uar taktak lai. E khakha ṭihnung ngai a si i lamkaltu vialte hna zong kha thlarau nih lam a hruai hna. Prophet pawl vialte zong kha thlarau nih lam a hruai hna. Thlarau hruainak lawng tein a bian phuanmi si caah Jesuh zong cu Pathian, thlarau zong cu Pathian a si caah Paul hmangin Paul nih Pathian bia chimmi le Jesuh ka chuak hi a degree a hmaan le hmaan lo Pathian bia an sinak ah zakhat ah zakhat in ai tlukmi an si. Hmailei ah Jesuh bia cu tiah tiin cahang sente cu tiin khing ngeihter awk hi zeitik hmanh ah si lo. Sihmanhsehlaw zumhning tampi um a cheu nih cun Jesuh bia kha fak deuh i a charmi cun lamkaltu bia kha khing a ngeihter lo deuhmi an um i cucu zumhnak pial a si ti kha tawite van chim ka duhmi si. Chap duhmi van ha chap ku hmanh. Atu hi kan theih bantuk in Pathian thawchuah hnawhmi kan ti i Genesis in Biaphuan tiang kha si ti kha na kan chimh. I hi cathiang vialte hi Pathian thaw chuahhnawhmi si tiah a titu hi Paul si. Timote sin i a ṭialmi kha a si. Khakha a ṭial kum kha AD 60 50 karlak ah kha si. Atu AD 95 100 hrawnghrang ah hin John nih a ṭialmi Revelation te hna a dangdang te hna i a hnuah ṭialmi pawl kha an rak si i Paul nih a rak i chim lio ah hin atu ai ṭial rih lomi Bible i a rak khumhmi pawl hi teh thawchuah hnawhmi a si. Si Siapeng nih vun halmi kha biahalnak ṭha ngai si. Biakam Thar nan zoh a si siahcun Biakam Thar i Cathiang a timi paohpaoh khi khi Cathiang nih khin zeidah sawhhnawh tiah cun Biakam Hlun peng kha a sawhhnawhmi si. Zeicahtiah cun apostle pawl Pathian bia an rak chim lio ah hin an rak i tlaihmi hi Biakam Hlun a si caah scripture a ti i Bible Cathiang a ti paoh fate hi an hei sawh cemmi cu Old Testament Biakam Hlun peng kha si. Asinain Biakam Hlun i prophet pawl a rak hmangtu hna thlarau ṭhiamṭhiam nih khan apostle pawl vialte kha a hman hna i bia an phuan an chimmi si caah kha apostle pawl nih bia an rak phuan lio i thawngṭha an rak chim lio an hmanmi ah khan Biakam Thar cu anmah ka chuak an chim cuahmahmi kha si rih kaw Bible ca chung an rak khumhmi ah khan ai tel rih lo i ani an rak i tlaihmi cu Biakam Hlun lawng a si caah khan Cathiang timi nih khan Biakam Hlun a huap tiah kan ti. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun i bia a rak petu hna thlarau kha le Biakam Thar i apostle pawl hna a rak hmangtu hna thlarau kha ai khah caah caan vun ṭial dih tikah Bible te chungah Khrihfabu hmangin uk 60 le uk ruk vun khumhmi hi Pathian nih thaw a chuah hnawh dih hrimmi a si ti hi felfai tein zumh khawh a si. Zeicahtiah cun kha Cathiang Paul nih Timote sinah Cathiang a ti lio ah hin Biakam Thar kha ai ṭial rih lo. Ai ṭial rih lonak cu Biakam Thar biaphuan kha a tlin rih lo ca tu khan a si bia kha si i khan nih khan Biakam Thar hi a huap chih ṭhiamṭhiam ti kha tawinak tein vun leh ka duhmi si. Siacun a dang ah kan vun kal lai i tucu original manuscript lei si lo ti loin translation tu ni hin kan ngeihmi version lei ah kan vun kal hna lai i cu kan kal hlan ahcun tu hi Bible ca na leh lio va si kaw zei version dah na lehmi a si i cun na leh dih deng cang maw, zei tiang dah na phanh cang ti bantuk na lehmi kongkau he pehtlai in na project zeitik kum dah dih ding si timi na kan chim kho hnga maw? Pathian dawtnak in atu hi Bible kan lehnak hi kum hra fai kum hra vuancin si cang i Biakam Thar cu kan lim i tu hi Biakam Hlun Genesis in kan kal i tu hi siangpahrang kan lim cang. Siangpahrang kan lim i Bawipa nih rem tiah cun tu hnu kum hnih ah hin cun a cian hi cu kan lim lai tiah ka zumh. Asinain Bible caleh cu minung pakhat nih hei lehmi khi cu a cian sawsawh pi khi si zapi te cathiammi vialte Pathian minung tampi nih an zohfel dih hnu ramchung mifim cathiam Pathian minung hna le ramleng cathiam hna nih an zoh dih hnu ah khin final va si te ding a si caah final va chuah i cu a tlawm bik kum nga cu a rau rih ko lai ti hi ruahnak ka ngei ti kha tawite calehnak kong he van chim ka duhmi si. Zei version dah na base mi, zei version dah na lehmi si? Atu i kan lehmi hi King James version kan let. King James version kan lehmi si. Mah King James version nan leh tikah khan zei ruangah dah King James version thengmang hi nan leh i a ṭhat hleinak le zeidang a ruang um maw nan lehnak? King James hi keimah pumpak ka chim siah cun version kan ngeihmi vialte lakah hin bochan awk tlak a simi version pakhat ah ka chiah. Zeicahtiah cun a text an rak hmanmi hi minung tampi nih zeidang text a ummi nak nakin bochan awk cem deuh i an ruahmi text pakhat a si ca zongah a si. Cun nihin vawlei pumpi kan zoh a si siah cun Pathian minung Bible biatak a chim deuhmi paohpaoh nih hin King James he ai naimi version King James an hman lo hmanh sile amah he ai naimi version deuh hi hman a si tikah vawleipi Pathian biatak a phuangmi hna nih an hmanmi zong si. Cun kanmah zong nih hin version vialte lakah bochan awk ṭha bik a simi version a si tiah kan zumhmi si ca zong a si ti kha chim ka duhmi si. Cu pinah atu i Bible ah kan lehtertu BI nih hin annih i an dirpimi version hi King James lawnglawng a si caah khan a si fawn ti kha vun chim ka duhmi si. Cu pakhat tein ka vun tenh ta lai i ka ka rianṭuanpi hawi hna nih an vun hal ṭhan hlan ah khan nan leh ning pungsan process nan kal ning a tlangpi deuh in na kan chim kho hnga maw? Cun hei chuah te tikah khan tah hihi Lai King James Version silole Hakha King James Version ti phun in au awk a ṭha te lai maw? Atu lolo se cu hika hin Biakam Thar kan i hun i Hakha Bible Thiang Biakam Thar tiah kan ti i mah hihi min kan bunhmi hi zeiruang dah Hakha Bible tiah kan ti tiah cun a holh kha Hakha holh a si caah khan Hakha Bible Thiang tiah atu Biakam Thar chung hi cu kan hei ti phot khi si. Hi zong hi saupi committee lak chungah suainuainak kan ngeih hnu ah khan mah nih khan atu caan zeimawzat chung kha cu a tei caah kan hman bia ka si. Sinain mipi nih hi a hmumi Bible a hmumi nih an ruahmi cu ziah Hakha Bible ca lawng maw nan leh timi a ruahnak tete a um tikah hi a min hi cu zeitik paoh ah zapi nan ruah ning cio vialte kha rak chuah cio i a ṭha bik nan timi khan a min hi zeitik paoh ah cauk a chuah hlan paoh ahcun thlen khawh si ti kha cauk Bible min kong he pehtlai in chim ka duhmi a si. Cun Bible ca kan leh ning hi cu a sin a tampi kei nih hin a tlangpi thu in sacian Kawl holh ka telh siah cun a tlangpi thu in kei nih khan sacian kha ka leh. Cu ka lehmi cu hika hin kan pastor a cheukhat computer thiammi le Laica thiammi nih khan spelling khan check. Cu spelling an check dih hnu ahcun hika Hakha ah hin bukip fonh khan pastor a caan a pe khomi committee kan ngei hna. Mah nih cun read and review committee kan ti hna. Mah nih cun a cathluan umtuning, a spelling, punctuation pawl khan zoh i a fel an ti dih hnu ah khan back translation ah a kal ṭhan i back translator cu hika kan pastor pa si. Amah nih khan Lai kan lehmi kha Mirang kan hun leh ṭhan i Ma cu mirang a lehmi cu BI consultant ah khan kan hei kuat i anmah nih cun rak rem ṭhan i mah cu he cun kan i tong i kan i suai nuai hna i rem awk vialte kan hrelhmi kan chap sualmi vialte khan kan zoh i mah hnu ah cun Lai committee sin a kir ṭhan i kan zohfel ṭhan i mah cucu a voi khatnak ai lim khi si. Kha hnu ah khan zeidah um rih tiah cun spot check ti zong um rih, quality check ti zong um rih, parallel check ti zong um rih. A check hi a sin hi sin hra deng mang um i check lengmang check lengmang si. Kan nih hna nih kan lehmi hna khi cu khi kung cian tho sawsawh khi si. Hi mi vialte fimnak le mit le thin le lung tuah bu i hi Bible hi a va chuah se ahcun a va chuak te ding khi si ti kha a tawinak tein a process kha vun chim ka duhmi si. Voi tam tuk minung tam tuk mit na ai ṭial hnu ah hin a donghnak ah va chuak te ding khi si hnga. A sin hi sin hra 15 hrawnghrang a um in ka thinlung ah hin a tang i a sin hi a tam tuk ti kha chim ka duhmi si. Zapi te nih nan ruahnak cun vun leh top khin print si rua te nan ti. Mate khan siseh law kan limnak a sau tuk cang lai. A har cemmi cu keimah lehnak hmanh khan a chak kha a har tuk ti hi nu le pa nan sinah thlacam cah chih bantuk zong in vun sawm kan duhmi hna a si. A chap duhmi hna um hnga maw kan hawile sinin? Ni pakhat te hal ṭhan ka van duhmi te cu hi Baibal hai kha Baibal hi na leh hlan ah hin Lai Baibal thiang hi a um cang. Kum cang saupi zong an hman cang. Zei ruang thengte dah hihi Baibal hi Laimi kan caah hin leh ṭhan na duh i atu i na lehnak a ruang te hi? Mahi Pathian plan a si rua te ka ruah i Bible siang ka rak kai lio te hin Bible ca leh a hau hrimhrim lai timi plan ka rak ngei i Bible siang ka kai bak khin King James hi Mirang holh ka rak thiam lo tuk nain King James bak khan ka hmang i ni tiang hi King James version bak hi phungchimnak ah kai tlaih. Ka thiam caah si loin leh a hauh te lai caah cinhnak le i ziaknak ah khan atu hi King James version ka hmannak hi kum 20 a ring ti lo. Pathian rian ka ṭuannak man hi kum 20 si i Bible siang ka kai ka fonh si cun King James version hi kum 30 ka hmang tinak si. Kei Lai Bible ca ka rel lo. King James ka hmang i i cucu Bible siang ka rak kai lio te khan leh hi a hau te ko lai timi thinlung kha matisa in ka rak ngei. Sinain atu Bible kan hun lehmi hi keimah nih leh ka duh ti ka ti khi si loin Pathian nih BI le Sia Sui te vun hman hna i cuticun kan cungah khan kanmah nih kan i thim kha si loin rian khin kan vun si tikah hi King James hi kan hun lehnak a si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ne nih kan ngeihmi Lai Bible thiang hi le King James hi rel ton law tam tuk in ai dang. Tam tuk hringhran in ai dang. A text ai dan pin ah hin caan leh tikah hin a sullam an lehmi nih a hei chuahpimi hrim hi tam tuk in ai dang i nihin kan fale nih cun al awk ṭhalo nan hmuh ko lai tiah ka zumh i a herhnak hi relnak hrimhrim hin theih awk a ṭhami a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Kei ka van hal chap duhmi tuna i Bible kan von ngeih cangmi le a von lim cangmi he pehtlai na von kan chimhmi ah biakam thar kha cu fel tein kan lim cang i a hman zong kan hman len cang. Cun atu kha biakam hlun ah khan Genesis in siangpahrang tiang kan leh ti kha na von kan chim i na bia hmanmi ah khan Genesis timi kha na von hman i cucu Genesis, Exodus, Leviticus tiin maw Biakam Hlun kha a rak i kalpi? Hramthawknak, chuahlanhnak ti bantuk khan a kal maw? Ti kha. Hika hin Bible ca ka leh ṭi mi hawi lawng tein sen mah zong Bible ca letmi lawng tein si. Bible ca ukmin thlen kha a herh tuk lo ahcun thlen hi a hau rua lo ti hi atu tiang hin cun an ruahnak cio a si caah Genesis, Exodus, Leviticus te khan atu cu tiphot a si. Sinain hmailei ah committee pawl le mipi nih a sullam hin i kheu dih ko seh nan ti te a si siah cun thlen fawi te khi a si hnga. Asinain Genesis, Exodus, Leviticus ti bantuk pawl kha a min thlennak nakin thlennak nih a min hei thlennak nih a hei chuahpimi santlaihnak kha tam tuk khan kan hmu lo atu tiang ah hin cun. Cun biafang pakhat thlen timi hi a rak har ngaingai. Tahchunhnak ah nihin ah Khrihfabu kan ti, Mizo nih kawhhran ti an ti. Hmaan ning ahcun Greek biafang na zoh si ahcun Khrihfabu tinak in kawhhran ti kha a hmaan deuh. Asinain Khrihfabu kha kawhhran tiah thleng law na Bible lawng ai thleng lai, mipi nan thlen lo ahcun na Bible kha a peu tinak si. Ahcun biafang kan thlen tikah hin a herh hrimhrim ko lomi kha cu a si khawh chungin biaṭhing kha hman kan i zuam. I biathar kha a herh lo paoh kha ne biathar chuah hi kan i tinhmi si lo ti kha vun chim ka duh. I asinain mipi nih a hau ko nan ti te a si siah cun cauk min zong cu a sullam ning in kalpi khawh ṭhiamṭhiam si. Atu ah King James in na vun leh tikah khan hlan ah Lai Bible thiang kan rak ngei cang i thluachuahnak tampi kan co. I kha kan comi pin ah khan atu King James Version hi na lehmi hi hei chuak sehlaw Laimi kut ah phan sehlaw zeitluk in dah thluachuahnak tam chinchin kan hmuh lai tiah ruahchannak na ngei? Atu King James a vung chuah han cun Pathian bia kan i cawnpiaknak ah tampi Pathian bia nihin i kan cawnpiakmi kalpinak ah tampi a bawm lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun Mirang holh ka hman siah cun atu i Lai kan hmanmi hi consistency um lo. Consistency um lo ka ti duhmi cu thiamcoternak tiah Mirang le Greek nih an hmanmi kha thiamcoternak tiah timi kha remnak tiah ti a biafang kha thlen lengmang i nini Bible kan ngeihmi hi Bible ca phung biatak te relmi le phung ka chim lai, word study ka tuah lai tiah duh law word study tuah awk ṭha lo. Atu i kan lehmi hi cu word study tuah awk ṭha tein word consistency kha consultant te nih khan biatak tein an kan tipi tikah word study tuah awk ṭha lai, concordant tuah awk a ṭha lai, biafang nan zoh tikah hin tampi biatak theihnak aan bawmh hna lai ti kha chim ka duhmi a si. Chikkhat te lo. Hika King James a cheukhat soiseltu lakah ka von ti ko lai i ca pakhat ka rak relmi cu King James paohpaoh hi AD 1000 hlan ah hin pakhat hmanh rak um lo. Cu hnu dih i tuahmi lawnglawng hi an si hna i a chuakmi an si hna i tahchunhnak ah AD 1612 ah an von remh ṭhan i 1613, 1616, 1629 ah voi hnih ti bantukin 1638 ti bantuk ah khin an von rem an von rem i voi ruk an von remnak ah hin cafang ah rak palhmi kha 2000 hrawng an von char tiah ti si. Cun mah cu hnu ah cun AD 1900 hrawng ah khin hihi American Bible Society nih hin US ah nam ṭhan an von timh tikah amah King James an rak leh ciami lila hmanh kha a rak i lo liangluang lo i a hmun tampi ah khan 24,000 hrawng kha an i lo lo ti si. Cu tluk tiang in Mizo holh von hlang sehlaw belcian a dawl lomi, tlaihchan a tlak lomi Bible a si ti kha ca pakhat ka rak relmi um. King James he pehtlai in mu. Asinain atu kha kan nih hi kan Bible hi King James TR kan ti i cucu a si ṭheo ko lai tiah ka ruah. Cu kan van zulhmi cu cun si tikah hin mah hi ta zeiti in dah biatak a si hnga maw, a si tak hnga maw, soiselnak maw, zeiti bantuk bia dah a si hnga ti hna von fianter awk a ṭha hnga maw? Ka thinlung a vung chuak ngaimi cu Lai holh i muidawh soi khat phor ti khi ka thinlung ah na vun ka chuahter ngai. Nai Mirang nih version tampi an ngei i King James tluk i an hlatmi le an checkmi version pakhat an um lo. I zeiruang dah kha tluk khan an check an hlat tiah cun mi nih khan hi version hi upat awk a tlak bik, bochan awk a tlak tiah an ruah caah khan kha tluk tiang tiang khan chat check le hlat le kawl le kher a tonnak kha si. Zeitik hmanh ah translation paohpaoh hi a perfect hrimhrim lo. Tahchunhnak ka chim si ahcun nini King James kan lehmi zong hi atu a ra laimi kum 50 kan ti lai maw? Kum 50 kan vun check ṭhan te hna sehlaw aw kan pale pawl aa nei chat tampi um tiah an ti lai i an remmi biafang tete tampi um ko lai. Kha pawl kha cu chan nih a kalpimi holh ruang zongah khan a si. Tahchunhnak ah Old King James hna cu di le dau hna a si i di le dau hna biafang cu nihin Mirang pawl nih anmah hmanh nih hngalh an i harh ngaimi hna khan si. Cucaah cun kha version translation an tuahmi kong i palhnak tete le aa nei chat tete kha cu khuazei version paoh ah hin um i King James hmanh nih kha ti an hmuh si ahcun version dang kha kawl hna selaw number zong nih a zoh lo khi si men nga ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Kai lawm. Tampi kan i lawm. E kan caan zong vun kal palh palh thluahmah cang i pakhat te ka vun hal chap ta lai tunai ka sia thong te nih a vun hal cangmi he khan ai lo ngai i thawchuah hnawh kong he khan vun pehtlaimi si i thawchuah hnawh kan ti tikah hin palhnak um lo tiangin palhnak um lomi original manuscript kha a si ti kha hmasa khan nangmah zong kan leh cang rua tiah ka ruah i khati si tikah khan zeitluk tiang dah palhnak um lo kan ti tikah hin si hnga khi biafang mirang kan ti si ahcun ABC tiang spelling mistake um lo tiang kha maw si hnga maw silole idea idea lawng dah ai palh lai lo zeitluk tiang dah kha palhnak um lo mi nih khan huap lai timi kha kan chim kho hnga maw? Jesuh nih Biakam Thar ah a nolh i Matthai dal nga caang hlei sarih caang hlei riat na zoh siah caang hlei riat caang hlei kua na zoh siah cun Bible ca nan ṭialnak i Bible ca an ṭialnak phungbia an ṭialnak i a deh le a rin te tiah a ti. A deh le rin te timi khi punctuation, comma, full stop, question mark pawl khi si loin biafang lai in ka chim si ahcun a le o ai dannak. A cu mei a ngei i o cu mei a ngei lo. Sullam cu a i a mei a tlong lai lo. O mei a ngei bal lomi nih a mei ai chap lai lo ti khi Jesuh nih a chim duhmi a si. A kha zeitik hmanh ah o ah ai cang lai lo. O kha zeitik hmanh ah a ai cang lai lo. Cafang i thleidannak mei thlaih a ngeimi tete pakhat hmanh khi a ṭil, a tlau, a tlawt lai lo tiah a ti caah Cathiang hi Pathian nih thawchuah hnawh a ti tikah hin anmah le an chan le an caan i an hmanmi cafang ningin bochan awk a tlak bak ti kha tuzaan ah hin nan sinah chim ka duhmi si. Asinain ca le holh cu a ṭhang lengmang i a ṭhan lio ah a thi cuahmahmi si caah nihin ah cong tikor cu hlan lio ahcun congṭial ti si nihin ah cun congṭial va ti law an thei ti lai lo. Congṭial cu a thi cang i congṭial ai ah khan tikor nih a chaan cang. Kha bantuk biafang a thimi biafang thar nih a chaan ti dah lo ahhin cun anmah le an chan le an caan cio i an rak ṭialmi biafang zoh in kan chim si ahcun bochan awk a tlak bakmi ABC tiang na si ti kha keimah nih ka hmuh ning vun chim ka duhmi si. Atu ah hin tah hmasa zong khan a chim cang ko natein vun nolh ṭhan ning law Bible ca kan ngeihmi ahcun zei version si hmanh ah King James zong cu tunai chim bantukin palhnak tampi um ve ṭhiamṭhiam. Cun Lai Bible kan ngeihmi zong palhnak um. Cun Falam Bible zong um ko lai, Kawl Bible zong um ko lai. Palhnak um lomi version zeihmanh kan ngei lo i cu palhnak ummi lawng te kan i tlaih tikah hin Pathian bia kan i tlaih tiah lunghmuihpi awk a ṭha hnga maw? Si nihin ah version kan i tlaihmi hi hi tlinlonak an ngei cio dih. Cucaah cun ca tlawmpal te a hmu deuhmi nih cun version hi pathum pali tal rel kawp chih peng a hau tiah kan hei ti lengmang nak a ruang a si. Cun holh dang hna a thiammi nan si siah cun miphun holh dang tete zong kha kawp chih kha a ṭha ngaingai. Sinain nihin ni version kan ngeihmi tlinlonak tete a ummi ruangah hin Pathian bia kai tlaih ti hin lunghrinnak kan ngeih hrimhrim awk a si lo ti kha vun chim ka duhmi a si. Zeicahtiah cun a tling deuh lo kan timi a um hmanh ah khan version dang nei hun i ben bawmh a si siah cun biatak chungah hin hi kan i tlaihmi Cathiang nih a kan hruai khawh ko ti hi zakhat a zakhat tling in Pathian biatak kha palh loin Bible ahcun kan hmuh hmuh awk ahcun ai palhmi version tete kan i tlaih tikah a har men lai nain kha aa chat tete ummi version ru nih hin zeitik hmanh ah kan ral a kan chiatter in kai tlaihmi Bible hi Pathian bia a si ti awkah na ral an chiatter awk hrimhrim a si lo ti kha ka. kan vun chim ka duhmi si. Atu na leh liomi version nih hin ta na vun leh di a chuah te tikah hin zeitluk in dah original manuscript hi a naih lai, zei percentage dah a si hnga, zeizat dah hei rate sun law zeizat dah na pek lai tiah nangmah lei in? Nihin i Bible kan lehmi hi kanmah cu consultant tluk cun Greek le Hebrew a thiammi kan si lo i asinain kanmah cu anmah tluk in consultant tluk in Greek le Hebrew kan thiam lo nain kan consultant kan consultant kan ngeihmi pawl hna hi Mirang in consult an kan tuah lo i Mirang in an kan check lo i a Hebrew bak le Greek bak in an kan dawi tikah hin kan i tinhmi cu King James Mirang, King James version kan ti tikah Mirang version kha chim duhmi si kaw. Ne Mirang version King James nakin Hebrew he Greek he ai neih deuhmi version a si lai ti hi ne nih kan tuahmi hi kan i ruahchanmi a si ti kha chim ka duhmi si. Nihin ni King James kan ngeihmi nak nak hin Greek le Hebrew he ai nai deuh lai ti kha nihin ah saduhthahnak le thlacamnak kan ngeihmi cu si. Cun King James nakin a ṭha deuh lai tinak si ko lai cu. Si nihin i Mirang version kan ngeihmi King James nakin ṭha deuh ding hrimhrim in an kan tuahpimi a si ti hi nan sinah chim ka duh. Zeicahtiah cun nihin cu kan system hi a ṭha tuk cang. Hihi kan thiam caah si loin kan hmanmi computer le system Bible calehnak i an tuahmi system hrim hi a rak ṭha tuk. Kan Bible calehmi a ṭhat sual a si siah cun kanmah kan thiam ca si loin Pathian thluachuah ruangah system ṭha tuk nih a kan nenh caah a ṭhat te khi si lai. Kanmah zeihmanh chim awk um lo. System ṭha tuk ah kan rak um caah hin Bible ca kan lehmi hi bochan awk a tlakmi Bible ca pakhat a si ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cu kong he pehtlai in dang kan kai hlan ah hal chap duhmi le comment pek duhmi um hnga maw? Sunglawi tuk ka ti a dang cu um lo natein von ngei zozok u selaw ti hi crusade nak le khemnak tete zong ah hin biatak te tunai von chim bantukin study biatak te von tuah zongah von tuah kan von duh zongah cun a si kun lo ah thil pakhat khat Pathian bia kan von chim tik zongah khin saduhthah lomi tete khi von tam ngai. Version hi tui kan von ti cang bantukin aa lo dih lo, saduhthah dih ti cu a va har lai natein khat telei khat telei kuka deuhmi cu kuka cu kan va kuka liangluang tawn natein kan kuka khawh tawk te cu mu. Sinatein tui biakam thar te kan ngeih hi a ka laklawhter ngai keimah ka pumpak ah cun. Biakam hlun kha von tel ti lo. Biakam thar von ken ah le mah te lawng nih khan biakam hlun kan von herh ṭung fawn tikah hin rianṭuannak ah hin a von ka laklawh taktak tu le hi Bible biakam hlun biakam thar i von tlaih khawh lai hi keimah nih ka ngaih cem rua tiah ka ruah. Cucaah Bawipa zong nih von in bawmh lai i hna in ran khawhnak chungin zeitindah kan kut chungah phanh zok khawh lai ti tu hi fakpi nan von kan zuampi a hau ko lai ti hi lunglawmhnak he saduhthahnak te kha von langhter ka duhmi si. Si, Bible caleh kha cu keimah lawng ka si lo hi an dihlak te hi kan ṭan rual ṭi kan ṭan ai nget ah khan a rian rang ding si. Pathian nih lam a kan hruai lai i a ran khawh bik in Bawipa nih a kan huhphenh lai i kan kut cungah phan ko lai ti ruahchannak cu kan ngei ko. Cun kan bia ah khan kan hei kal cang zong mi he pehtlai zong na va si ko caah pakhat te van hal ka duhmi cu Bible hi Genesis in Biaphuan tiang hi atu hin uk 60 le uk ruk hi kan ngeihmi si. Uk 60 le uk ruk biakam hlun ah uk 39 biakam thar ah uk 27 hi kan ngeihmi si i hihi a hlan i Peter te pawl, Paul te pawl, Matthai te pawl le Isaiah te pawl nih an rak ṭialmi direct in kan kut chungah kan ngeih beh khi a si lo. I Bible an rak ṭial i Biakam Hlun hi tahchunhnak ah AD 90 ti bantuk hrawng ah maw zei ka ti lai ah Bible canonicity he pehtlai in ka van hal duhmi cu an rak ta i an rak zoh tikah hi cu a ti hma piwak tlak si a cohlan awk tlak si timi le biakam thar zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in AD 300 hnu ceu tu ah khin Laodicea ah ti bantuk cun Hippo civui ah hei ti bantuk cuisin Carthage a ti bantuk ah khan biaruah ṭinak kha ngei in hihi Baibal Cathiang uk 60 le uk ruk chungah cohlan tlak si maw, Baibal ca chungah khumh tlak si maw, tlaih dingah tiah an rak hlat hnuah an rak zoh hnuah khan tui uk 60 le uk ruk hi kan ngeihmi hi si. Cucaah hi uk 60 le uk ruk kan ngeihmi hi hi measure an rak kan tuahpiakmi hi Isaiah te pawl Matthai le pawl direct i Pathian bia an thei i Bawipa nih hi catialnak ca i a hman i Thiang Thlarau nih thaw chuah hnawh i a hruai hna bantukin annih pawl i a ti hmanh an kan piuhpiak an kan khumhpiakmi hi fel tein cohlan awk kha a von ṭha dih tiah fehternak kan tuah kho lai maw? Cun apocrypha hna khi Cianpen timi hna khi Pathian thawchuah hnawhmi hna a va tel kho hnga maw ti zong kha fakpin ka lung ah khin a chuak i mah cu kong te cu van hal ka duh. A mipi cem cu Cianpe tu i Roman Catholic pawl nih hlei an ngeihmi kong deuh khan a chim duhmi si. Pathian nih rian a ṭuan tikah a minung le prophet pawl le lamkaltu le Khrihfabu hmang lo rian a ṭuan lo i Bible ca uk 60 le uk ruk an rak khawmhnak kong zongah hin Pathian nih apostle pawl, prophet pawl a rak hman hna i bia an rak phuan bantukin Pathian biatak le Pathian biadeu thleidan khawhnak fimnak a rak pek hna i cu fimnak a pek hna kan ti tikah van in khan sa chet sawsawh feeling sawsawh si loin tahfung an rak ngeih kha nan zate nan hngalh i a chung i ummi bia zapi te lamkaltu hna chan i Jesuh chan i ummi hna nih cohlan awk tlak bia i kaih ma kaih lo a chung ummi biakam hlun he cuai thlai in an rak tah i an cohlanmi si tikah lamkaltu hna nih Pathian bia an phuan mi bia kan bochan tluk tein hi cauk hi cu Pathian bia tel awk si tel awk si lo an timi hi bochan awk a tlak ko ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Bible an rak ṭial i Thiang Thlarau i a hruai hna bantukin Si. mah biakhiahnak zong ahcun Thiang Thlarau lam hruainak bakin lam a hruaimi hna an si. A pahnihnak ah Cianpe pawl nih hin kan ngeih lomi uk 60 le uk ruk pi nih Roman Catholic pawl nih an ngeihmi hi zeiruang dah an rak khumh lo tiah cun anih hi Dark Age timi muihnak caan lio a rak ṭialmi an si pakhat. Cun a chung i a content hrimhrim hi pathui an i tha zong in cun a doctrine zong in Bible dang he ai kalhmi tampi um. Tahchunhnak ka chim siah cun tahchunhnak ah nena minu mipa pakhat a thih tikah thianternak hmun ah purgatory a kal i cu purgatory cun limbo ah kal i purgatory in van ah ai ṭhial ti pawl kha an i an cianpe pawl chungah khan an ngeihmi hna an si tikah a chung i a content an Bible chung a ummi hrimhrim kha Bible ca dang he ṭuai awk a ṭha lomi an si caah fiang tein rak pe ding hrimhrim mi khi an rak si ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. Bible ca lehmi ah khan King James kan leh ti kha si. Atu kan neihmi ah khan Old King James le New King James tiah a um i cun atu Biakam Thar cu a vai lim cang va si kaw. Cu Biakam Thar i Bible ca i lim cangmi chung te ah bahal mi bahal ka van duhmi te cu Korin kuatkhatnak a ngan 14 a hme pahnihnak i Old King James ah khan al nawn ṭang tiah ai ṭial i mah khakha na ca i nan lehmi ah khan um ti lo. Um ti lo. Mah khakha zei ruang ah dah va si hnga timi te kha Si. ka van duh ko. Nan hngalh bantukin King James cu nihin i zapi an hmanmi ah hin Old le New, King James hlun le King James thar ti an um i King James hlun cu Mirang holh hlun kha si ko. A zei khi tampi hlunhnak um lo. Di le dau nih hin Mirang nih an hman ti lomi biafang hlun khun ka pioh ko ti te hna khi suffer ti. Suffer cu nihin Mirang nih cun ka nganfak ti khan an leh. Asinain Old King James ah cun suffer ti cu khunpiu ah khan ai cang. Cu tluk cun Mirang holh kha ai thlen cang caah khan hlan Mirang holh kha Old King James a si i New King James ti cu tuchan Mirang holh khan a sullam ai khat khan an lehmi a si. I Old King James an rak leh ah hin tongues timi holh dang holh timi hmai ah khan unknown timi te theih lo timi te khan rak ṭheh. Nain an rak ṭheh tikah Greek ah um lo nain careltu fianternak ca kan ṭheh tinak ca italic in an ṭial ve mi khi va zoh law Old King James na zoh cun italic in an ṭial lai i a sullam cu Greek original ah um lo a reltu theihfiannak ca kan betmi si ti tinak ca italic ti cu cafang tlu te khin unknown timi khan ṭial lai. Old King James na zoh popo ah italic i cafang ngal ai ṭialmi popo khi Greek ah um lomi careltu theihfiannak ca kan bet chommi si tiah Old King James nih khan an ti. Cucaah cun kannih cu Hebrew kha a zulmi kan si caah Hebrew Greek i um lo poah khan cun unknown kha Greek ah rak um lo caah theih lo timi kha Greek ah a rak um lo caah khan a lulu te khan a pioh. Cun nihin ni kan hmanmi zong hi Mirang holh hlun cu Mirang holh anmah Mirang pawl hmanh nih khan an chei lo. Cucaah cun kannih chinchin nih cun chei awk a har caah nihin ni kan hmanmi hi New King James kha a si ve ti kha chim ka duhmi si. Cun Bible ca version kong le tui kan leh cuahmah mi translation kong he pehtlai cun cu vial si rih selaw tu cu hermeneutics le kan kal lai i zeitindah Bible ca hrilhfiah ning si lai ti bantuk kong he pehtlai in i hmasa bik ah mi tampi nih an chim tawnmi cu Reverend Hoi Cung Tum cu biakam hlun na pom lo biakam hlun cu tuchan caah ai kaih ti lomi si ti phun in a chim tiah an ti tawn i biakam hlun hi na zum ti lo maw na zumh si ah tah zeiti pungsan in dah na zumh ning si na kan chim kho hnga maw? Si si biakam hlun a zum lo a timi zong a si an tam lai lo nain zeimawzat nih cun an ka ti ka theih ko pah in i a sullam cu biakam hlun ka zumh lo khi si loin kan zawn i Pathian nih a phuanmi kha biakam hlun si loin biakam thar a si ka tinak tu khi a si. I hi hermeneutics kan fian khawhnak hnga ding caah zumtu nih kan fian haumi cu dispensation hi kan fian a hau taktak i dispensation a fiang lomi nih hin Bible hi zeitik hmanh ah ningcang tein a sullam a kheu kho lo ti hi keimah pumpak i ka hmuh ning a si. Dispensation ti cu fiannak ka chim siah cun Pathian nih anmah le an tik le an caan cio i rian a ṭuanmi le bia a pekmi hna kong kha na cheu thiam lo i Paul nih Timote kha rightly dividing the truth of God's word Pathian bia kha hmaan tein na cheu lai timi kha dispensation foundation bak si tiah ka ruah. Mah cun Biakam Hlun Gospel Matthai, Mark, Luke, John, Epistle biaphuan ti ṭha te na cheu thiam lo a si siah cun Pathian bia na chim tikah hin zei he dai lawh lai ti cun dur kan i put i an ṭhehmi rawl paoh cawh i a eimi he kan i lo lai zeitik hmanh ah damnak a pe khotu rawl ai cang tawn lo ti kha chim ka duh i Biakam Hlun a zum lo ti tiang an ka ti phahnak a ruang cu Biakam Hlun i an tuahmi phung le nihin Khrihfabu chan i kan tuahmi phung hi ai lo hrimhrim lo asinain ai thleng lomi muru cu um ee sual man thihnak timi le ti hlah timi ti dantatnak hna cu ai thleng lomi um tampi um ko bu ah anih cu Jew chan a si nawlbia chan a si atu cu kannih cu Khrihfabu chan kan si velngeihnak chan kan sinak kha cuai ka thlai piaknak hna in a thei fiang lomi hna nih biakam hlun a pom lo ti tiang in an ka ti phahnak a si ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. Kong he pehtlai in aw chap duhmi van chap ta rih Kan ulaw. pakhat van hal ta ve maw? Biakam an cheu hmal ning kong ah khan cheu hmal an thiam lo ahcun piah cheu hmal thiam lo hi kannih Laitlang boruak an ta bena cheu hmal an thiam lo buin ca zong cawng Pathian an duh tuk ko i Pathian ṭih bu tein Bible an chim an chim he te an chimh hna i minung tampi thazaang an la. A caan ahcun an chimmi kha nang na chimmi he aa khat lo. An hrilhfiah ning aa khat lo. Nan hrilhfiah aa khat lo nain aa khat lo bupin thazaang an lak ko ah ta ma cucu a poi maw? Cuticun hrilhfiah ko hna seh law mipi nih an nun ah thazaang an lak ko si ahcun cucu poinak ngei maw zeitin dah na kan let ko hnga maw? Na biahalnak hi khi taki taki let bak si a tha taktak mi si. I Tahchunhnak in na chimmi kha kan vun bawmh a si siah cun a sau lai lo tiah ka zumh i Genesis dal 15 nak i Abraham le Pathian bia an i kamnak kong i san cheu i Abraham a ngut kha Lai evangelist pawl nih an chimmi cu zeitinak ca dah an chim te cun thlacam peng u tinak ca khan an chim. Ngu lai u cih biakṭheng mei kha kau peng u, thlacamnak mei khut peng u, thlacam peng u tinak ca khan an chim i thlacam peng u ti cu a ṭhami si. Biakam thar ah a timi si caah thlacam peng u tinak khan thazaang an la nain cu thlacam peng u an ti an thazaang an peknak i Bible ca an lakmi tu kha hmaan lo. Ti ma cu cu ta a poi maw ti khi na na phi cu si. Uh, zeitindah kan leh hnga tiah cun cunak i a ṭha deuhmi cu thazaang zong lak ṭung i a hmaanmi a ṭhohṭha he thazaang pek kha a ṭha bik cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Cun khatian kal lengmang a si siah cun thazaang cu chikkhat te cu an la nain hmailei ah khan anmah tein makhana pawl kha an dir thiam ti lai lo. An dir thiam ti lai lo nak cu Genesis dal 15 nak kha thlacamnak kong khan an lak lai. Anmah tein Pathian biatak ah khan foundation an ngeih ti lai lomi kha a piahtana mi cu si. Cucaah zei khom sehlaw Bible ca na cheu dih hnu lawngah Pathian bia na chim awk si ti kha cu ka chim duhmi cu si cu a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bible ca ningcang tein cheuhmal khawh hi cu zuam duhnak ngei peng u sih. Ningcang deuh in cawn duhnak cu ngei peng u sih ti tu cu thawngṭha chimtu vialte sinah thazaang pek zong ka vun duh ngaingai mi si. Ka chim tawnmi cu Laimi thawngṭha chim a tam deuh hi a tam deuh ka ti zakhat ah 50 nak tam ka ti lai cu a tam deuh hi an sermon le an Bible calakmi ai kaih lomi lawng te si. Laimi phungchim paohpaoh hi Bible ca an lakmi le an chimmi an sermon hi out of context lawng te si. Context an zoh lo. Ho nih dah zei lio ah zeitik ah dah chim i kannih nih zeitindah kan lak lai timi a pehtonh lomi ngawt lawng te an si. Ti tu hi cu al awk ṭha lo in ka chim ngam ko. Kan pahnih te Facebook i an rak halmi ka vun tenh ta lo lai mu ka dang kan kal han ah i an hal nak sau cang i comment kha a lanh thluahmah cu kan hmu ṭhan ti lai lo i i hmasa Bible ca kan lehnak kong he pehtlai khan ka han USA in Pu Chan Thang nih rak halmi si i nan Bible caah khan Galati khuami Galati khua tiah nan lehnak um e ti Galati khua si lo peng deuh si lo maw tiah ti ka vun zoh i introduction a va um hnga a chungah cun ka hmu lo na te khan zeitin dah si hnga? Veisala Galati khua a si siah cun Galati khua kan ti sual a si siah cun kan palh kha si hnga i Galati khua ti a hmuh sual siah cun kan palh kha si hnga i Galati peng ti awk kha a si hnga. Kan i lawm i hika Biakam Thar kan rak chuah zongah khan thawng kan rak thanh i hika i nan kan palhmi a ummi paohpaoh kha phone zong in email zong in rak kan bawm u tiah ca kan rak thlah i mah Biakam Thar kan lehmi chung zong hin remh ding tampi a um i makha chung i Galati peng ti dingmi khua kan timi a vun kan bawmh khawh zong kha kan i lawm tuk ti kha biahaltu sinah lunglawmhnak zong vun chim chih ka duhmi si. Cun pakhat cu Jesuh tukforhnak in lio ah khan Satan nih tlang ah kaipi i vawleicung vialte kha hmuhsak dih zeitindah a hmuh dih khawh lai mi cu ti si. Facebook in an rak halmi ṭhiamṭhiam. I si. Sullam dang ngei sual hnga maw, chim duhmi dang um hnga maw, zeitindah kan hrilhfiah lai ti si. Tahchunhnak ah buanchukcho a tlun lio ah buanchukcho nih vawleipi a khuh dih maw, a khuh dih lo maw ti kha biahalnak tampi um. Asinain buanchukcho nih ai tinhmi cu vawleipi khuh kha si loin vawlei i a nungmi thilnung Pathian nih biaceih a duhmi thah kha buanchukcho nih ai tinhmi a si. Cucaah cun buanchukcho nih vawlei pumpuluk ti nih a zual le zual lonak nakin Pathian nih biaceihnak an cung i tlunter a duhmi hna paoh an rak thihmi kha buanchukcho nih ai tinhmi a si. Cu bantuk cun atu i Jesuh le Diabol tiah ka ti lai cu Jesuh le Diabol ramcar an kal i an i tukforhnak ah vawlei pennak vialte a hmuhsak dih timi kha vawlei pumpuluk vialte a si khi a hau in ka thei lo i anmah le pennak sunpar le ngannak vawlei ai dawhnak a langhter a si si ahcun cucu vawlei pumpuluk ti he khan a sullam ai khat ko. Vawlei pumpuluk kha nihin ah nichuah nitlak atu biahaltu pa nih vun hal laimi cu nichuah nitlak pei um cu ti khi a ti duhmi si le zeitindah nichuahnak nitlaknak kha an hmuh ti khi a hal duhmi si le khakha Bible nih a chim duhmi si lo. I a chim duhmi cu vawlei sunparnak, vawlei ai dawhnak, a ṭhatnak a hmuhsak ti kha a chim duhmi a si ti kha vun chim ka duh. Atu ah khan a von ka zong von langhter i vawlei cung i tlang sang cu Everett tlang si kaw cu hmanh cun vawlei cung i khua zakip hi hmuh khawh a si hrimhrim lo. Hmuh khawh lonak kha tam tuk. Asinain zeitindah cunak i tlang sang maw a rak um hnga? A si kun lo ah zei tlang dah si hnga? Si. Ti kha. Si, si, si. Atu ka vun chim bantuk khan vawlei cung pumpuluk kha a cung he tang he sir he nichuah nitlak he voikhat a hmuh dih tinak nakin vawlei sunparnak a hmuhsaknak tu kha chim duh deuhmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Nazi pariat le cheu hrawng ah cun ngol khawh kan i zuam lai i rang te kan vun kal ṭhan ko hna lai. Siah cun i Biakam Hlun kan hrilhfiah ning ah hin zeitluk tiang in dah nihin Khrihfabu chan ah Biakam Hlun hi kan i lak khawhmi um hnga? Mi cheukhat nih cun Biakam Hlun nih hin hmuhsak duhmi a ngei i mah a ṭial ning le a sining hin la hlah u, a chung i ai thupmi biathli tu khi nan lak lai tiah an ti i a tawinak ka vun hal si ahcun Baibal ca hi biathli maw si hnga, biaphuan dah si hnga ti kha. Baibal ca hi biathli maw si hnga, biaphuan ti cu a pahnih in a si rua tiah ka ruah i zeicahdah pahnih in si ka ti tiah cun biaphuan a si, biaphuan zong a si, biathli zong a si ka tinak cu Biakam Thar na zoh si cun biathli kha tampi Pathian biathli kan pek hna ti caah khan a pahnih khan biathli zong a si, biaphuan zong a si ka tinak tu kha a si. I asinain na ka hal duhmi cu hika hin ca ka vun rel i atu i Baibal ca nan leh liomi hi tiah fiang tein ai ṭial komi kha a chim duhmi si loin makha tang ah khan biathli um ti khi na ka hal duhmi si ruangah te ka ruah i Baibal nih ai tinhmi cu Baibal chung i ai ṭialmi a bia nih a kenmi a sullam kha Baibal nih ai tinhmi cu a si ti kha na sinah chim ka duhmi a si. I cuti ka ti tikah a biafang ning bak kha Pathian nih thawchuah hnawhmi a si bantukin a bia na thlen a si siah cun a idea, a concept zong kai thlen lai caah a bia ning bak in na lak hnu lawnglawng ah Bible nih ai tinhmi a muru a chim duhmi pi kha na tlaih khawh lai. Cucu Bible nih ai tinhmi cu si ti kha van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah phungchimtu tampi nih an chim ka theih balmi cu Isaac nupi ṭhitnak kong ah khan Abraham salpa nih va kal i Isaac caah Rebekah a va ṭhit i tawinak in a rak ratpi. Lam tanṭim tiang kha Isaac nih a va dawn. Ticun a nu inn chungah thlam chungah a luhpi ti bantuk kha tuanbia a um ning cu sinatein khakha Baibal ca nih cawnpiak a kan duhmi si loin a sullam taktak le biathli ai thupmi cu Pathian Abraham cu Pathian si i cun a fapa Isaac cu Jesuh Khrih fapa Pathian simi Jesuh Khrih hmuhsaknak si i Rebekah cu Khrihfabu Jesuh i a nupi simi hmuhsaknak si i Isaac nih Rebekah a va don timi cu Jesuh nih minmei tiang rak kan don lai tinak si tiah an hrilhfiahmi pawl hi ta a ngandammi hrilhfiah ning le a dikmi si hnga maw? Si, Bible ca Biakam Hlun kan hrilhfiah tikah caang khat hnu caang khat in cutin na hrilhfiah lai ti chim awk kha cu a tam tuk caah hitin a tawinak in ka vun chim lai. Biakam Hlun a si zongah, Biakam Hlun a si zongah, Biakam Thar i tahchunhnak a si zongah Bible a sullam kan kheu poah ahhin kawp bawmtu a ngeih peng awk a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Kawp ngei lo i amah peu i a sullam na kheumi paohpaoh hi zeitik hmanh ah a phi hmaan an si bal lo. Sinain atu ka vun kan vun halmi cu kawp pei a ngeih ko cu. Biakam hlun Biakam thar ah pei Jesuh khuadawm tiang a ra lai i a nupi Khrihfabu a kan lak lai ti a si cu. Kawp a ngei fom cu ta a kawp pei kan kawl cu ti kha na ti men lai nain Biakam hlun i Isaac le nupi an i kawl ning, Abraham le a fapa raithawinak an i pek ning, thil na zoh tikah a tam deuh cu Laimi nih thawngṭha kan chim ning hi kanmah le kan duh ning cio paoh in kan zam hna i khatiang i vun zam awk ah hin a ngan a dammi Baibal caleh ning le kheuhmal ning cu a si rua lo tiah ka ruah. Hal chap duhmi um hnga maw? Cuti si ah cuti si ahcun Biakam Hlun thawngṭha bia chimh kan timh a si ahcun a si khawh ahcun Biakam Thar bantukin Baibal kha hrilhfiahnak le chuahnak kha i zuam lo sehlaw i a umtu ning cu annih cu tuanbia phun bantuk i a kal si cun tuanbia bantuk simple ten hei kalter hei hrilhfiah i tahchunhnak ah thlarau rawl phun i hei lak ciamam kha Biakam Thar Baibal hrilhfiah ning le Biakam Hlun i Baibal a kalpimi hrilhfiah ning hi tampi dan dawh deuh phun a lo. Oh, ma cucun maw kan lak hnga maw na chimmi le ka chimmi kha ai tong maw cu ka hngal lo i Biakam Thar kha cu kanmah chan le caan ca i ṭial bakmi si caah na kheu ve awk si ko fak pin kan kheu awk si. Biakam Hlun zong cu kan kheu ve ko lai nain kan kheu tikah khan mah Biakam Hlun biathli pawl kha kanmah chan le caan ah pekmi an si lo i Biakam Hlun cu drama an rak si. Drama an si cu Biakam Hlun a cangmi drama a cangmi nih cun Biakam Hlun biathli kha tampi a langhter ko. Asinain makha biathli na kawlnak ah khan a si lo tiang in maw biathli va kawl sual lai ci ti tu Si si si. ka vun chim duh bia khi si. Tahchunhnak ka chim siah cun Isaac le Abraham raithawinak an i peknak kong ah hin a shudong tampi in chim awk cu ṭha ko nain a bik tak i a muru cu Pathian nih Abraham a hneksaknak a ka zumh si kaw a fapa le Pathian kha cu a thla i zeitluk in dah ka nawl a ngaih i a ka zumh ngam ti hneksaknak a si timi muru kha na tlaih hnu i na kheu hmal a si siah cun na Pathian bia kalpi ning kha hmaan deuh hnga ti kha ka chim duh bik cem cu a si. I Pathian rianṭuantu caah hin a hleikhun in biapi taktak in ka theihmi pakhat Baibal hrilhfiah ning he pehtlai le midang sin i Pathian bia va chimh he pehtlai in kanmah Pathian rianṭuantu caah hin a biapi khun ti i ka hmuhmi Baibal hrilhfiah ning literal interpretation le allegorical interpretation hi hihi nihin chun ah hin fak piin kanmah Pathian rianṭuantu lakah hin a kan tuaitam ngaitu si. Cucu zeitindah aa ti tawn ti ahcun literal interpretation pawl nih Bible Pathian bia, Pathian bia i a cung a tang bia ṭha tein hlat i a tinhmi tlaih khawh ding. Cun cu kan tlaihmi bia cu midang sinah Bible kha cun Bible dang lila zongah cabu dangdang zongah a Bible cauk dangdang zongah khan ani khi hei lakmi le bawmchantu a ngei lai i khakha amah Bible nih a tinh ning te i tluangtlam te chimh ding kha zuam ding timi kha thawngchimtu tampi aa kalpi ning si. Cu lio ah Johan dal 14 caang 16nak ah zeitik hmanh ah hin Thiang Thlarau a phanh tikah amah tu nih aan cawnpiak hna lai i aan chimh dih hna lai tiah a ti caah Bible hi Bible cu Bible nih a hrilhfiah lai i anmah anmah an i bawm lai a hrilhfiah lai ti hi Bible ah khoika hmanh ah a um lo ti si. Cucaah cun Bible hrilhfiahtu ding hi Thiang Thlarau a si caah Bible kan rel lai i cu kan relmi Thiang Thlarau nih a kan fianter ning le a kan hrilhfiah ning bakin kan chim awk si ti kha cucu allegorical interpretation tampi nih kalpimi kha si tikah zeiti i Pathian bia kan chim ah hin dah Bible Pathian bia nih Bible Pathian bia kan nganh lo cem lai i a ruang cu minung hmanh nih kan bia kan i perh si ahcun kan i lawm lo ngaingai. Pathian bia kha chimh palh ding kha kan i rianṭuantu caah hin phan a um tuk hringhran caah zeikhom si ah zeitin dah Pathian bia kan hlat ah Pathian bia kan chim ah dah a ṭhat cem hnga. Cun Johan dal 14 caang 16nak Thiang Thlarau a phanh tikah amah tu nih khan zeizong vialte aan cawnpiak hna lai timi hi allegorical interpretation hen dah a sai maw ti kha van chim le van hal ka duhmi si. Atu i Bible le Bible nan hrilhfiah lai ti um lo tiah an timi te kha Bible cacang pakhat te van rel ka duhmi cu kuatkhat Korin dal hnih caang 13 na rel siah cun Paul nih timi cu Comparing spiritual thing with spiritual tiah ti. Comparing spiritual thing with spiritual ti cu thlarau lei thil kha thlarau lei thil lila he compare kan tuah tiah ti maka kha Bible le Bible kha ai hrilhfiah awk si tiah kan timi cu si. I Bible kan leh tik Bible na rel i a sullam na kheu hmal tikah hin thlarau bawmhnak lo hin zeitik hmanh ah theih khawh a si lo. I thlarau bawmhnak in Bible kan fianter kan ti tikah Bible le Bible cuai kan thlai chih lo tinak kha si hrim lo. Bible ka rel lai thla ka cam lai thlarau nih vung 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 a ka pek lai ti khi zeitik hmanh ah si lo. Thlarau nih a ka hrilhfiah, thlarau nih a ka bawmh ti cu amah thlarau bia lila le bia lila kha ton khawhnak fimnak he a ka hruai lai ti tu khi a si peng ti khan a sinah chim ka duhmi si. Cun Bible kan leh tikah Bible a sullam kan kheumal tikah a background a tuanbia cun hla nih an rak hman tawnmi nunphung na hngalh chih lo a si cun zeitik hmanh ah Bible hi na kheu kho lo hrimhrim. Cucaah cun Bible ca kan zoh tikah hin a hnu a hmai a tuanbia anmah i an nunphung a background a biafang um tining hi rak zoh chih cu kan zoh chihnak tu ahcun thlarau nih a kan bawmh i rian a ṭuan ti tu hi na sinah vun chim ka duhmi a si. Cuti si kun ahcun a si khawh chungin literal. Literal bak khi a Bible a Bible bak khi kan ton ding a si. Bible i ṭha tein a hnu hmai a cung a tang ho nih dah chim zeitik lio ah dah chim zeidah ai tinhmi si zeidah an piatana rak si ti vialte rel chih hnu lawng ah hin thlarau nih rian a ṭuan tikah cuticun biatak chungah hin kal khawh a si ti kha chim ka duhmi si. Theologian Pathian mi hman pawl nih phungthluk bia an ngeihmi cu a thluak a lawngmi cu zei zeitik hmanh ah Pathian nih biathli a pe kho lo tiah phungthluk an ngeih bantuk khi si. Mah kong he pehtlai khan atu nihin ah a lar ngaingaimi kha bantuk hrilhfiahnak le thlarau lei spiritualization ai tel lo si ahcun thlarau biathli a hngal lomi bantukin mi nih ruahmi hi a tam ngai i tahchunhnak ah atu kan theih lengmangmi cu Samaria miṭha pa kong he pehtlai in Samaria miṭha pa nih riahbuk ah damiah nih an taihmi pa zohkhenhnak caah fang hnih a chiahtak i cucu biakam hlun le biakam thar a kan chiahtakmi Pathian nih kan chiahtakmi hmuhsaknak a si ti bantuk hlan ahcun kum thong hnih tinak si ti phun in an rak chimmi hna cun Peter nih sur a cheh i nga 153 a tlaih i cu sullam cu sur cu thawngṭha si sur cheptu cu evangelist an si. Evangelist nih thawngṭha an chim lai i cu thawngṭha sur nih cun vawlei ram kip hi a tlaih dih lai tinak si ti bantukin an hrilhfiahmi hi mi tampi nih cun amen kan ti i kan lunghmui ngaingai i thlarau biathli a purh khawh taktak tiah ruah a si. Hi bantuk hi phungchimtu evangelist kan si zongah pastor kan si zongah kan hman awk a si maw? Biakam thar zongah biakam hlun lawng sung tu cu biakam thar ah kan hung phan i biakam thar ah Jesuh nih tahchunhnak tampi a chim. Cun khuaruahhar thil atu i ngatlaih kong a si zongah Samaria mi ṭha pa kong a si zongah a taktak i a cangmi anmah chan lio a cangmi tete khan drama hmang khan Pathian Jesuh nih he a cawnpiak hna. Hi kan philh lo ding ah a sunglawi tukmi cu tahchunhnak pakhat a chim tikah khin cu parable maw illustration nih khan tinhmi muru pakhat peng a ngei. Tahchunhnak ka chim si ahcun phaisa tlau le tutlau le tangka tlau kha ka vun lak si ahcun makha tahchunhnak pathum nih ai tinhmi cu a tlaumi hmuh ṭhan i lunglawmhnak a ngan zia kha khi tawhfung cu si. A tlaumi pa vun hmuh ṭhan i lunglawmhnak a ngan zia kha a chim duh bik cemmi si. Sinain nuhmeinu phaisa tlau kawl a tlaunak kong kha thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim i a innpi kha vawlei, nuhmeinu kha evangelist, nuhmeinu kha thawngṭha chimtu silo sile na vun ti lengmang le hmunphiah khat ah zei ah dah hmunphiah khat ah zeidah na makha khi sullam na ngeihter ve hau. Chim awk ah a hmaan ṭung lo na ai dawh bakmi cu hmunphiah cu kan innchungkhar kha thilri kan ngeihmi vialte lakah a thur bik cem si. Keimah evangelist pa zong hi mi thur bik ka si nain Pathian nih thlarau tlai tu a ka hman ti kha chim sual a fawi te. Mah khan Jesuh nih kha parable a chimnak hi hmunphiah hmun Mah kha parable a chimnak i hmunphiah a telhnak cu nuhmei nih thil tlau a kawl tawn tikah punghman te a hmanmi thil kha mah kha a chim kem ve. Hmunphiah nih khan zei thil zei sullam hmanh a ngei lo. Tahchunhnak chim ahcun tling te khan chim a hauh caah khan taba uah ciah ciah tein chim a hauh caah khan hmunphiah te hna tiang ka chimmi a si. Thawngṭha nan chim ah maw hmunphiah kha sullam va ngeihter silo sile hmunphiah cu hmunphiah tom khat ah fung zat dah um fung tampi um kan i group lawng ah thlarau tlau kan tlai ti te hna na chim si ahcun a lo bak lai nain a si lomi lawng te si. Cun khi Tahan lei hi miroling an tampi. Jesuh nih ai citmi la fate hna kha takhaw pahnih ngei biakam hlun le biakam thar a ke pali kha thawngṭha pali si hei ti bantuk te hna chim kha a lo tuk nain lungmawng hlennak i nihin evangelist pawl nih an hman cemmi a si kha pawl kha i ralrin taktak ding si. Asinain an mawh lomi cu an i tinhmi hi mihlen kha si loin Bible um tining an theih ve lo ca tu khan a si ti kha siaherhnak nganpi he vun chim ta ka duhmi si. Vun tham rih ta ko. Mi tampi nih zei kan ti lai evangelist ṭhenkhat nih an chimmi pakhat Bible cauk in Biakam Hlun Ezekiel a ngan 47nak zawn ta kha a si. Hihi hi ṭul le lamnak ah an hman zungzalmi Bible cacang a si. I hihi ṭul le lamnak ah an hmanmi Bible cacang a si. Mi pakhat nih biakinn chung in a rong chuakmi tiva nichuah lei rong chuakmi tiva a ka kalpi i khup can feng beu can tai can ti kha an von ti thlarau in a kha a si ahcun na lam lai na ṭul lai na buai lai tiah an von kan leh piak tikah mi tampi nih thazaang an la ngai. Kha ruangah khan an lam ciammam i thazaang an lai. Hihi Bible nih aa tinhmi le a lehmi ning a si awk taktak a si lem maw timi te kha ta ka duh. Nihin nihin kan Khrihfabu nihin Laimi a hlei cem men Laimi vawlei cung pumpuluk i ummi Khrihfabu zumtu tampi nih kan ruahmi cu thlarau khah hmelchunhnak cu motion cawlcanghnak ngeih hi ti hi kan ruahmi si caah thlarau khah le kan duh ṭung, thlarau minung si le kan duh ṭung, cu kan duh ṭung tikah thlarau hmelchunhnak i kan ruahmi thlarau khah hmelchunhnak kan ruahmi cawlcangh kha mah kha kan kawl caah khan nenah a si he si lo he kan kan purtum i kan chimmi vialte a phi kan hei chuahmi cu lam lawng te khan a phi in chuah dih. Nin sermon popo hi zei a donghnak a phin chuahmi lam lawng te in chuah dih. Na nun i thleng, na sual i ngaichih, Khrih mui na ken awk si ti hi cu a tlawm ngai ngai. Thluachuah le i lawmh le lam lawng te ah hin nihin ah kan thawngṭha chimtu nih an kan chimpiakmi hi a poi ngaingaimi si. Ezekiel nih a chim duhmi zong kha khakha lam kha si loin thlarau i kan khah tikah amah thlarau tu nih kan cung i nawl a kan ngeihnak kong kha a chim duhmi si. Thlarau in na khah i thlarau nawl na ngeih deuhdeuh a si cun Jesuh he nai lawh chin lengmang awk si. Ma cucu a phi cu si ko. Thlarau a khatmi minung thlarau minung na si si cun Jesuh he nai lawh awk si. Jesuh cu ka mit nih a hmu bal lo nain a nun Bible te chungah kan hmuh. Thlarau theitlai a timi khi Jesuh nih a rak ngeihmi nunzia character an si ti kha chim ka duhmi si. Nun sau ding, teidor ding, nun nem ding, intuarnak ngeih khawh ding tu hi thlarau kan khahnak nih chuahpimi an si awk si ti kha vun chim ka duhmi si. Sicun kan phat ka vun nolh ṭhan ta lai i nihin mipi zong kan si ah cun Pathian bia chimtu evangelist le pastor te zong kan si ah mi tampi kan kan theihmi cu Bible siang kai a hau lo, Bible ca cawn a hau lo, Calvary sianginn na kai cun za ko ti bantuk, na pianthar cun za ko, thlarau na ngeih cun za ko ti bantuk le a background va chim le Greek ah cucun si e, Hebrew ah cucun si e va ti le a context ah ma cucun um e tiah va ti pawl hi thlarau lo phun ah an relmi le cun Pathian bia chim tik i note vai i ṭial i note hmai ah van chiah hna kha cu thlarau nih pekmi si lo ti tluk in ruahnak phun hi ta zeitin nan hmuh ning si? Nihin evangelist ka in Bible siang kai hau lo ti hi cu a chuak tuk ti rua lo tiah ka ruah lei khi si. A hlan kan u le kan pa le chan lio ahcun an rak ti taktak i makha a timi vialte kha an upa deuh an lung hung fim deuh Bible siang an kai dih. Atu i an ti ṭhan zong a si se lai an upat ve te tikah an tar hnuah Bible siang an kai dih te lai. Zeicahtiah cun Bible hi Pathian bia a si. Pathian bia a si kan ti ko nain zeitindah cu Pathian bia cu ai phuan ti cun Kawl holh ka hman cun tamaya tamai in ai phuangmi si. Tamai ai phuangmi si caah anmah tuanbia, an background, an nunphung na hngalh lo a si siah cun zeitik hmanh ah Bible lung ah na kheu hmal kho hrimhrim lai lo. Tahchunhnak ah meheh sa cu meheh pisa cu meheh fasa cu a pi hnuk in na sur lai lo ti. Zeidah sullam si? Meheh fa cu a pi hnuk in na sur lai lo ti na hngalh khawh nakhnga ding caah Kanaan i ummi hna Pathian an biak ning background vialte na theih lo ahcun na caah sullam a pit zeizat zong thlacam la sullam lung na thei kho lo. Zeicahtiah cun thlacam kha zei ah ka rel lo si loin thlacam a biapi tuk sihmanhsehlaw thla na cam ko bu ah khan background hlawt awk a ṭhat lonak kong kha ka vun telh chih bia si ti hi Bible siangka hi a rak biapi taktak i thawngṭha chim bakmi cu tahchunhnak ah nangmah ser i thlarau tlau va tlaihtu kha cu Bible siang kai lo zong in a poi lo nain Pathian rian ka ṭuan lai full time bakin ka caan hi Pathian bia chimnak ah ka hman lai na ti a si siah cun na kum nih a phak le caan na ngeih ahcun Bible siang kai a ṭha bik bak a si. Sinain Bible siang a kai lomi nih phunglung ah chim hlah u ka tinak cu a si hrimhrim lo nain Bible siang kai lo hi nain cun mi hi maw biahalnak hna hi onh sual hna lai ci ti hi vun chim Bible siang kai a hohnak kong ah chim ka duhmi si. A pahnihnak North i ṭial hi a ṭha taktak. Mirang cu phung an chim tikah khi an nolh lengmang lo. Keimah hi Lai ahcun phungchim tam pawl ka si ve lai ti ka zumh i phungchim tam pawl ka si ve lai i kei hi a ṭial in ka ṭial cawk ve lo i outline tete in a chat tete in phung a chimmi ka si. I Mirang cu ralring tein phung an chim i kan palh lai ti an phan tuknak ah hin an chim hnga dingmi vialte hi an ṭial dih cikcek. Zarhkhat ah hin sermon pathum pali lung an chim kho lo. A ruang cu timhnak caan an ngeih lo caah a si. Zei ruangah dah kha tluk khan an i timh ti cun an i ralrin tuk caah a si. Kannih Laimi cu kan duh paoh khan kan chim, kan lungchuak paoh kan chim i kan phungchim a sau tuk te nak i kan i timh lo caah dawh a si cu. Na phungchim suimilam pakhat le cheu si te hna, pahnih te hna simi khi na lungchuak nuhmui nu le veikong na chim lengmang i pei ma cun na phungchim a dong kho lo cumi khi khi i tim tuah law na phungchim khi a fel lai a tawi deuh lai na chim cia na nolh lengmang ti lai lo a taktak ahcun nihin phungchim thatham cu nan chim cia ka pei nan nolh peng ko cu nihin i evangelist kum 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 20 na tuan han sermon na ngeihmi hi kutdong zet pei si ko cu maka pei na nolh peng si ko cu record tuah hnu le bang he nain cun chim awk um ti tung lo tu hi mah ta cun phungchim hi i timh tuah bak hau tial bak a hau ti hi nan sinah chim ka duh amah balte kan i tial ko zongah mipi hmai kan dir tik tu ah khan cun catlap kan zoh siah cun mipi attention kha kan la kho lai lo cucaah cun tial cu i tial na chim tik tu ah khan na tialmi zoh lo tein na chim khawh ahcun a ṭha ti kha chim ka duhmi si. Keimah pakhat te hal ṭhan ka van duh i atu i sermon Bible sermon van tuah tikah hin atu i chim bantuk tein a context zoh lo le a meaning kha hngalh khawh a si lo caah hin a thawngṭha kan chim tikah hin Bible a sullam kan hei khen sual lo a si si ahcun thawngṭha kan chimmi hi ṭih a va nung lai maw? Bible nih cun zeitin a ti? Bible hi chap hlah u, zuh zong zuh hlah u ti si. Cun kan sermon mi hi Bible nih a rak i sawh duhmi hi va si hlah sehlaw sermon tu kan caah hin ṭih a nung maw timi te kha. Ṭih a nung maw na ka ti tikah zeitiang ṭih a nun khi dik na ti duhmi zong cu ka nganh sual men lai. Ṭih a nung ka ti tikah nangmah pumpak cung i biaceihnak ṭihnun kha kha ka chim duhmi si loin Bible ningcang na hngalh lo i thatho ngai i na Khrihfabu kha a a si lo deuh in na cawnpiak lengmang hna si ahcun ṭih a nungmi cu na Khrihfabu kha an ṭhawng kho ti lo, biatak an ṭhang lo, mah kha ṭih a nung tukmi cu si. Pastor pakhat nih Khrihfabu turuun kan zoh tikah bianung bak le biatak bak i hram derhter saduhthahnak kan ngeih awk a si lio i a si lo le si lo i na tuahpi hna si ahcun a si lo lei an va ṭhen lai dingmi kha a poi taktakmi si. Mah cucu ṭih a nung tukmi si. I cu na vun ka hal mi i ka lung a vung chuak tukmi cu nina Laimi evangelist tampi kan um i thawngṭha kan chim i thawngṭha kan chim nain kan member result kan zoh tikah thawngṭha kan chim zat i member chung i nun thlen a um lomi le biatak an theih lomi hi maka context le Bible ning kan kalpi lomi nih a chuahpimi result cu an si ti hi sinah chim ka duhmi si. Maka ṭih a nung tukmi i pumh ve peng i an nun i biatak pakhat hmanh a um ṭung lomi anmah te hi dir khawhnak zong pakhat hmanh nihin ni tiang ngeih lomi hi poi tukmi si ti kha chim ka van duhmi cu si. Cun ka vun kan vun khar pah hna lai i nai pariat le cheu tlawmpal kan luan cang i kan zohmi zong an ba pah cang lai. A donghnak bik te ah pakhat te vun in hal ta ning law nihin ah hin Bible Pathian Cun Bawipa biathli ka hmu an ti. An hna nan theih, ka hna an ka theih ti zong in chimmi zong tampi an um. Cun zeitluk tiang zong khi dan va ti rih tiah cun mang in va hmuhmi tiang zong khi Bible he tluhter cu vun chim loin Bible nak hmanh in sang deuh ah a chia rihmi tampi kan um i cucu tlaunak vialte lak i a hmasa bik Satan khuachia nih Khrihfabu hlennak a hmanmi cu aw ka theih, vision ka thei, mang ka man, langhnak ka hmu ti i mipi cawnpiak hi Satan nih a duh bik cemmi, a hman cemmi Khrihfabu rawhnak foundation a biapi cem ti si ti hi na sinah chim ka duh i mang na hmuhmi kha a ṭha ko, langhnak na hmuhmi a ṭha ko, aw ka thei na timi zong kha ṭha ko, makha na aw theihmi kha Bible he ai kaih a si si ahcun amen tuk ci. Na mang le Bible ai kaih ahcun a ṭha tuk. Cun langhnak na hmuhmi le Bible ai kaih cun a ṭha tuk sinain Bible he compare na tuah lai i Bible nih hin na mang tu kha check seh. Bible nih hin aw na theihmi tu kha check seh. Na aw khan Bible check hlah. Bible tu nih khan na mang le na aw le langhnak na hmuhmi vialte kha an check piak i Bible ai kaih lomi paohpaoh khan na hlonh a si siah cun na mui na mang zong nih khan an bawmh hnga i an pialpi hnga lo. Asinain atu ahcun minung tampi cu mang kan hngak, aw kan hngak. Cun mang kong in ka vun chim siah cun mang hi na ih lai ṭha te lungfim tein tuzan zei mang dah ka manh lai te na bawh siah cun na mang ṭhusan peng lai. Thangzan na bawh lai tete na khan na mang in ṭhusan peng lai. Mang thar peng he na tho lai. A donghnak cun mang in khua sami na si lai. Mang i khuasak cu ka ṭih taktak mi si. Hawi biatak i kan kal lio mang i khuasak cu cucu mang thatham cu kan paw ṭam ah mang dang kan man kan paw khim tuk ah mang dang kan man kan tak a lih na khua si le lum hmanh ai thleng lengmang mi mang cu bochan awk a si lo cu ta ti hi a tawite vun chim ka duhmi si. Cun bia kan phuang nan timi zong hi Pathian minung hna nu nan si zongah pa nan si zongah ka sia nan herh ngaingai i biaphuangtu nihin ah ahohmanh kan um awk si lo. Bible i um ciami fiang tein kan hei chim nolh dah ti dah lo ah hin biaphuan na timi hi na lih a si ti kha a hmaan lo. Lungmawng na hlennak kha cu ngol cang khonak cun ai ṭial ciami bianung tu kha felfai tein teidor tein phuan i zuam law Pathian nan hman chin ko lai ti hi vun chim ka duhmi si. A donghnak kan tuah hlan ah pakhat te ka vun tenh ta lai i Facebook in an rak halmi kha hika te ka vun tenh ta lai i Facebook in an halmi hna hi leh dih cu foi lo i cun a dangdang Bible ca he ai pehtlai lomi zong tampi caah khan a hnu deuh caah kan i chiah ko lai i pakhat te cu a foi temi si Sui Luai timi Facebook account nih a halmi si. A hlan ah khan Revelation kha biathlam tiah rak timi rak timi kha ziah biaphuan tiah a leh ding si zeidah a sullam ai dannak si ti kha a toinak tein Si Biathlam, biathlam ti le biaphuan ti cu vei khi si ko zei pipa fak tuk i biathlam kan va doh le biaphuan kan va tanh khi si loin bia kan i ruah tikah hi biathlam khi atu i Revelation cauk a donghnak bik kan ngeihmi kha hmailei pi a va cang dingmi thil Pathian nih kan sin a phuanmi si caah khan maka caah khan biaphuan tiah kan ti tu kha si. Biathlam ti cu a thluam thlam in a ka chimh tinak khi si caah a thluam thlam tinak nakin Pathian nih hmailei cang hnga dingmi bia a phuan ti kha a felfai deuh. A thlam kha cu a si ma si lo ti kha Laiholh umtu ning ah si rua te kan ruah caah khan biathlam timi kha biaphuan tiah kan ti bia tu a si ti kha tawinak tein vun chim ka duhmi si. Hal chap ding dang dang um hnga maw vun hal ta rih lo cun kan donghter pah hna lai. Dong donghnak ka ka chiahnak sau tu hram thok tein ka chia donghnak ka hal lai. Cu vialte tuzan he a tlangtar zong he Bible ca kong talk show ti si. Hi tluk hin Bible hin nan buaipi Bible kong he te nan cai tu online chung bia tampi an hal i hal ka duhmi cu zei ruangah dah zeitluk in si lo la zeitluk in dah Bible hi Khrihfami ca biapit a biapi na ti maw ziah hi hi tluk hin Bible kan buaipi nan ceih he te nan khial la a leh zong nan leh e zeitluk in dah Khrihfami ca hi Bible hi a biapit timi kha pakhatnak hal ka duh. A pahnihnak ah a biapi na ti si ahcun zei ruangah dah a biapit ti kha pahnihnak ah. Caan ngeih ahcun tampi chim ding ka si. Bible cu Peter nih a fianter ning ahcun thlarau cawhnuk a ti. A sullam cu kan nunnak ca i vitamin ṭha bik tinak kha si. Cun Jeremiah nih cun sobul a ti i nun a khuaitu, nun a chimhringtu tinak zong a si. Salm nih cun mei-inn he a tah i mei-inn he tahchunhmi cu kalnak kan hngalh lo tik i a kan hmuhsaktu ti zong cu a si. Cucaah cun John nih cun ti he tahchunh i kan nunnak a thiantertu cun tinung ti zong in kawh a si tikah Bible hi kan zeizong vialte Pathian bia a si caah hin Bible hi cu kan nun lam a kan hmuhsaktu, kan nun a kan cawmtu, zungzal nunnak a kan hmuhsaktu, zungzal nunnak biatak a si caah Bible hi zumtu ca, zumtu ca zong a si kun, zumlotu ca mi vialte caah hin zeidang vialte nakin a biapi bik cemmi a si ti kha von chim ka duhmi si. Si ahcun Bible biana Bible lo hin tah Pathian hi thinlung ta tein biak khawh si ko lo maw? Bible tel lo hin tah Pathian rian ṭuan khawh si ko lo maw? Thinlung tak tein hei ṭuan u law thla hi cam peng si i biatak ko selaw Bible lo cun tah Pathian rian ṭuan khawh ṭhiamṭhiam si maw? Bible hi zeidah hi tluk in kan herhnak biapitnak. Tahchunhnak ah nang cu nihin ah na pianthar cang caah khan mi piangthar na si cang caah Bible lo khan ṭha tein Pathian na bia kho ko cang hnga. Cun Bible lo khan na kal kho ko hnga. Na kal kho ko hnga ka ti tikah ka chim duhmi cu Pathian he nan i pehtlaihnak ah khan Pathian thlarau na ngeih ko caah khan Pathian he nan i pehtlai kho peng ko hnga. Asinain Bible na ngeih lo ahcun mi chimh chin awk kha na ngei ti hnga lo. Nangmah nun an chimtu zong kha na vung ngei ti hnga lo i Bible na ngaih i na rel pengmi nun kha le Bible in chut dih usila Bible lo i na va nun laimi nun kha hi tam tuk ai vai thlau hnga ti kha nangmah kong in chim ka duhmi si. Zum lotu pa kong ka chim si ahcun Bible a bia um lo cun zeitik hmanh ah nunnak biatak a hmu kho lo. Zum lotu ca nang cu zumtu na si cang caah Bible na ngeih lo zongah khan na thih hlan lo kha thlarau nih lam an hruai tawk khan hruai ve peng ko lai i Bawipa sinah nai vai din te ko hnga. Nang na caah khan cun khatalei cun na va kal ve ko ka ti ko hnga. Asinain mei inn a ngei ti lomi a nungmi bantuk, ti le rawl ei awk a ngei ti lomi a nungmi bantuk ah khan nai vai cang hnga ti hi von chim ka duhmi si. Nihin ah Bible kan ngeih lawng hi si loin kan leh lawng si loin hi nan si cio ko cu teh phung nan chim peng cio ko i phung nan chim peng pinah khan pei zing fate zan fate rel i a thar cun thazaang cu lak peng ho cu amah ah khan pei thlalang i bi he hihi kan ti le kan rawl taktak bak kha a si hrim awk a si. Bible kan rel i thla kan cam i ni kan thok ahcun nan theih cio ko cu ta. Bible rel bu i ni kan thok thla kan cam ahcun kan nitlak le kan cawlcangh le kan nun pei ai dang tuk cu ti kha tawite Bible kong he van chim ka duhmi a si. Cun cu vial in tuzaan kan caan cu kan van donghter ko lai i hi bantukin lungsau tein bia kan lehtu kan siapa cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Cun Facebook in Salong in a rak kan zohmi zumtu mithiang hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Atu bantukin nili zan ah voikhat kan tuah ṭhan rih lai i bawi hmai Bawipa ni zan ah voikhat kan tuah ṭhan rih lai. A kan lakah i zan khat nili zan ah kan tuah lai i cuticun a kan ceih hnga dingmi a tlangtartu cu Facebook in thong ka vun thanh ṭhan te hna lai i cuticun nan biahalnak tete kha a si khawh chungin leh khawh zong kan van zuam hna lai. Tuzan ah biahalnak tampi zong rak um ko lai natein a dihlak in kan in leh dih kho hna lo. Tiah chim pah in zoh pah kha a vun har deuh caah atu tu hin comment kan vun rel cio lai i nan rak tial ciami comment pawl kha kan rak rel lai i cu comment i kan hmuhmi biahalnak pawl kha ṭha tein note kan rak tial lai i amah le tlangtar he ai kaihmi caan ah khan leh khawh le nan biahalnak zong kha telh chih khawh kan rak i zuam lai ti kha hika hin nawlnak le sawmnak bia zong vun chim ṭhan ka duhmi si. I a ra laimi nili zan le Bawipa ni zan zongah i caan rak pe rih u law atu bantukin Pathian bia i ruahṭinak kan ngei rih hna lai. Cun thaizing zan thawk in crusade online crusade kan ngei rih lai i kan pastor te tu ummi kan siate nih hin a chang thluahmah in zan khat hnu zan khat in Pathian bia chimnak an ngei rih lai i nili zan tu cu talk show tu bantuk i kan ngei ṭhan lai i ninga zan niruk zan tiang kha sermon in Pathian bia chimnak um rih lai caah atu Kawlram Sano Ching Kawlram caan pasarih hin kan thawk lengmang lai i pasarih thengmang a va si khawh lo zongah pasarih le minute panga pahra tal ahcun kan thawk lengmang lai i cuticun Pathian bia i hrawmnak kan ngei rih hna lai ti kha vun in sawm ṭhan kan duhmi hna si. Caan a cheu i kan zohmi Salong Facebook in caan hmangmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Asiahcun kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i atu i kan speaker thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Vawleicung huap in na Bible na biatak i hrawmnak caan sunglawi tak chungah caan na kan hmanter i kan i lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Tuzaan caan ah Bawipa vawleicung hmun kip in na bia i hrawmmi zumtu na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lamhmuhsak hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh.